Talagang... Yan, nire-repack na yung ano, yung uling. Bearing pala. Sorry. Bago yan ha, bago. Magic yan, magic. Alright! Ito yung pinagpalitan, no? Oh. Yung karton ni sir. Yun yung driver, oh. Yan, yun yung driver, oh. Yan. Matigas to kaya? Matigas yan? Made in Japan yan. Buddy. Made in Japan. Made in But Japan. made in the Philippines. Napakasipag na forwarder na ano. Mekaniko pa. Driver na magkano pa. Oras. Kasi yan sa ito. Bagya ako namang papulan kita. Pagka putang na tutun ko tamalong pa bola. Nakapag-ingatan na ka, hanggang malyari, nakasanda ko ng putalidad. Bagya ako magpapulan. Binidyohan ka nga talaga. Lakas. Wala man eh. Meron, ayun o. Naka-play. Pakita mo yung driver. Yung driver. Talikod ka.